Bienvenidos a un video más de Armin Retro. Pues seguimos abriendo cochecitos y ya estamos en el número 3 de esta colección de Hot Wheels edición especial 2023 de Hello Kitty. Ya mostramos el de Keroppi, ya mostramos el de Cinnamoroll. Estoy sorprendido de esta colección y sigue el turno a Hello Kitty. O lo dejamos al final, ¿qué les parece? Yo digo que dejemos al final a Hello Kitty y nos vamos a ir con Gudetama. Vamos a analizar el de Gudetama. Si no me sigues en TikTok, sígueme, porque subo videos todos los días abriendo cochecitos. Y si estás viendo este video en YouTube, pues suscríbete a mi canal y activa las notificaciones para que te lleguen mis siguientes videos. Vean nada más esta belleza que hace al personaje de Gudetama. Un personaje que no sé qué sea Gudetama, yo creo que es un huevo, ahí se ve como si fuera un huevo y ahí estuviera la yema. Y vean lo que hicieron, este prototipo, ahí dice me, sí dice me, ¿o qué dice? Sí, dice me. Es para un conductor, es para un solo pasajero, vean el volante, es más, hasta parece que se abre esto, no sé si se quite, no se quita. Pero vean, es como una gelatina. Y la carita, no sé si siempre tenga esa carita. A los otros dos coches les pusieron una carita como feliz. Esto es plástico de acrílico. Esto está pintado de negro. El chasis es en metal. No, a ver, déjenme, confirmo. No, el chasis es plástico. Digo, la carrocería esto es acrílico amarillo. Esto es plástico, llantas plásticas, pero el chasis sí es de metal. Y este hace honor al nombre de Gudetama, aunque ahí dice Made in Tailandia. Ah, sí, Gudetama, ya vieron arriba de donde dice Hot Wheels, aquí le pusieron Gudetama. Chasis blanco, carrocería de plástico blanca, la cabina es de acrílico amarillo y está muy bonito el diseño también, ¿eh? Miren, aquí simula sus faros, llantas blancas y la parte de atrás le pintaron sus calaveras, la parte negra, también su otra calavera y sus escapes. Les pusieron escapes, estos son de plástico. De verdad me da muchas ganas como de quitarle esto, pero creo que no se quita, ¿o sí? A ver, espérenme. No se quita. No se quita, aunque sí, les juro que sí dan ganas de quitarlo, ¿eh? Si se hubiera quitado hubiera estado genial, aunque hubiera sido un problema después para el coleccionista conseguir esta pieza, si se le pudiera quitar. Y es que les digo algo, no sé por qué presiento que sí se pudiera quitar, pero no me hagan caso, yo era de esos niños que desarmaba todo, porque pensaba que todo se podía desarmar. Mira, aquí con relieve simula que esto es una ventana. ¿Ya vieron? Y luego de este lado lo mismo, esta parte de aquí simula como si fuera una ventana. Y esta parte de abajo pues obviamente ha de simular como que es el cascarón del huevito, ¿no? Estoy sacando conclusiones, no me crucifiquen, ¿eh? No soy experto de Hello Kitty. Pero lo que sí es que me está encantando esta colección, está bien alucinada, son coches fantasía todos. Y la verdad a cada uno le buscaron el modo, ¿eh? No sé quién haya hecho este casting, quién haya diseñado este casting, pero les digo algo, tiene toques como de anime. Obviamente es de un anime, de una serie de caricatura. ¿Es anime? Sí, ¿no? ¿Es japonesa Hello Kitty o es de Estados Unidos? Ya no sé. Ustedes si saben ahí pónganme, pero la verdad qué coches tan más locos, están haciendo en esta colección. Vean el asiento, ahí se alcanza a ver. Yo sé que lo alcanzan a ver. Este es el número, bueno, ya no le vamos a poner número, es el video número 3. Ya llevamos a Keroppi, a Cinnamoroll y vamos con Gudetama. Y en el número 4 nos vamos a seguir con My Melody. Y vamos a dejar al final a Hello Kitty, claro, la cereza en el pastel. Pues, señoras y señores, si no tienes esta colección y te gustan los coches fantasía, los coches locos, con diseños alucinados, esta es una muy buena opción. O si eres fan de Hello Kitty, no te puede faltar, obviamente, si eres fan de Hello Kitty.
Pero yo mi recomendación, cómprate un exhibidor de acrílico, algo que te permita mostrarlo. O la caja, ábrele las pestañas para que se puedan ver los coches. Pero aún así no se pueden ver, mira, nada más se ve de lado. Y no te deja ver las bellezas de estos coches, porque este no lo puedes ver hasta que lo sacas. Ve nada más. Qué bonito está este coche. Pues señoras y señores, gracias por llegar hasta el final de este video. La recomendación de toda la vida, coman bien, coman a tiempo, coman muchas frutas y verduras y hagan mucho ejercicio. Nos vemos en el siguiente video. Sigue el número 4, sigue My Melody. No se lo pierdan. Yo soy Armin Retro. Bye bye. Ah, no, espérenme, no. Córtale, mi chavo, me faltaron las indicaciones. Si estás viendo este video en TikTok, dale clic al símbolo de más para que me puedas seguir. Si te gusta esta colección, te gusta mi contenido, déjame un me gusta. Pero lo más importante, déjame saber tu opinión. Si te gusta esta colección, si Hot Wheels ya no sabe qué sacar. Si estos coches son de tus favoritos, pues mete este video a favoritos. Y ya por último, dale clic a estos 3 puntitos y ahí me vas a ayudar a compartir. Te va a salir un cuadro ahí amarillo con unas flechas blancas. Ahí me vas a poder ayudar a compartir este contenido para que todos los envidiosos que dicen que por qué te gastas tanto dinero en cochecitos, pues porque puedes y porque quieres, ¿cómo ven? Ah, no es cierto. Porque, no, eso sí es cierto, porque es una afición, porque nos gustan los cochecitos, porque, no sé, este tipo de diseños son alucinantes y son juguetes que en su principio tal vez fueron creados para niños, pero yo creo que eso ha ido evolucionando. Estos ya son juguetes tal vez para niños pequeños, pero también para niños grandes que alguna vez fuimos niños pequeños y que era difícil tener cochecitos y tenerlos todos. Yo creo que ahora los que ya tenemos cierta edad y trabajamos, pues de alguna manera puedes ir y comprarte este tipo de colecciones, tal vez hasta sin remordimiento, obviamente. Pero bueno, ya se me estaba olvidando ese detalle. Y si me ves en YouTube, pues no olvides suscribirte a mi canal y activar las notificaciones. Este es el tercer cochecito de la colección. Este es Gudetama. Gudetama.